Aulus et Marcia pavones mansuetos habent. Advenit Quintus. Pavonem persequitur quoad is perit. Subito Septimus illum capit. Sed servus Auli Parvus omnia vidit et domino suo dicit. Aulus pavonem a Septimo vindicat et postea cum Quinto furti agit. Quintus condemnatur et ea de causa infamis fit.